வணக்கம், welcome to BSNL Sports Quiz. உங்களுடைய ஃபேவரட் விளையாட்டு வினா நிகழ்ச்சியில் உங்களை மீண்டும் சந்திப்பதில் மகிழ்ச்சி அடைகிறோம். வழக்கம் போல் நிகழ்ச்சியின் துவக்கத்தில் ஃபர்ஸ்ட் SMS கொஸ்டினை கொடுத்து நிகழ்ச்சிக்கு போலாம். இந்த நிகழ்ச்சிக்கான முதல் SMS கேள்வி. ரவி சாஸ்திரி has been appointed as dash recently. சமீபத்தில் ரவி சாஸ்திரி என்னவாக நியமிக்கப்பட்டிருக்கிறார்? Director of Cricket Affairs for the Indian Cricket Team, CEO of the BCCI, Chief Coach of the Indian Cricket Team, Director of the ICC. 1A, 1B, 1C or 1D space followed by name location 9486201111. You can start sending in your SMSs right now. Welcome once again to BSNL Sports Quiz. நிகழ்ச்சியில் பங்கேற்க போறது நீங்க தான். தொலைபேசி மூலமாக, SMS மூலமாக, இமெயில் மூலமாக தொடர்பு கொள்ள வேண்டிய தொலைபேசி எண்கள் ஸ்கிரீன்ல இருக்கு. 17077 17073 2539 7010. This number is only for international callers. Please, again and again, every week we are saying the same thing. தயவு செய்து local callers அந்த 25397010 தயவு செய்து கால் பண்ணாதீங்க. 944901011021 you can call in, local callers can call in on that. First time winners, those of you who have not won a prize on the show can call 64628270. நிகழ்ச்சியில் பிரைஸ் ஜெயிக்காத நேர்கள் தொடர்பு கொள்ள வேண்டிய தொலைபேசி எண் 64628270. 3G video calling facility இருந்தாலே மட்டும் 9488194881 if you have 3G video calling facility alone. Prize on the show present courtesy BSNL வழங்கும் 50 rupees worth top up voucher coming your way for all prepaid mobiles in Tamil Nadu and Puducherry circle. And if you want, and if you are not having a prepaid phone BSNL mobile in Tamil Nadu Puducherry circle, please send us a number of a friend whom you want to gift the prize. Okay, and if you're calling from that prepaid number, or you have the number with you when you call us, you can give the number on the phone itself. Otherwise, you can send in a letter with the earlier procedure to the Director Sports Quiz Program, Doordarshan Kendra, number 9 Swami Sivananda Salai, Chennai 665 kuda photocopy of a telephone bill or photocopy of a ration card which rendu vaarthil vandu serumadi anuppa vendum. Email contact last week, list of those given correct answer put up http://ddsportsquiz.hpage.com or ddsportsquiz.blogspot.com. இன்னைக்கு கம்ப்யூட்டர் ஆஜில கிவன சேர்ந்திருக்க போது let's go to the picture board and take the first caller. இந்த நிகழ்ச்சிக்கான முதல் காலர் யாருன்னு பார்க்கலாம். ஹலோ வணக்கம், BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Anand from Delhi. Anand from Delhi. Which question do you want on the picture board? Can I go for 7-2-in-1? You can certainly go for 7-2-in-1. It's a carryover, by the way. Hello. Go ahead, Anand. Who are these two people? The one looks as Sarfaraz Ahmed from Pakistan. Who is the other one then? Sir, they are from the same country. Can you give me a clue? Yeah, could be, quite possible. Sir, bowler or batsman? அப்புறம் first letter ரெண்டு வேர்டு, அந்த first வேர்டுக்கு first letter, second வேர்டுக்கு first letter. இது கேரி ஓவர் क्वेश्चन ஆனந்த். எப்படி இவ்ளோ க்ளூ கொடுக்க முடியும்? நான் ஒரு க்ளூ கொடுத்துட்டேன், ஒரே கண்ட்ரி. கெஸ் பண்ணுங்க. Sarfaraz Ahmed and சீக்கிரம் டிவி வால. யாரு? No, not the right answer. Thanks for participating from Delhi, Anand. அடுத்த கால். ஹலோ வணக்கம், BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hello? Yeah, who's this? யாரு? எங்க கேரளால இருந்து ஆனந்த். எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்ட்ல? அமீத். எந்த நம்பர்? பிக்சர் போர்ட்ல 1 சார். Number 1. Okay. Who is to be the hero of the movie titled Blind Love, in which the heroine is to be an Indian? Blind Love அப்படின்னு ஒரு படம் வரப்போகுது. அந்த படத்துல ஒரு பிரபலமான விளையாட்டு வீரர் ஹீரோ, ஹீரோயின் வந்து இந்தியன். யார் அந்த விளையாட்டு வீரர்? அமித் சொல்லுங்க சார். அது இங்கிலீஷ் எனக்கு தெரியாது சார். இங்கிலீஷ் தெரியாதா? சரி, பிளைண்ட் லவ்னு ஒரு படம் வரப்போகுதுங்க, சினிமா. அந்த சினிமால ஒரு ப்ராமினன்ட் விளையாட்டு வீரர் ஹீரோவா வராரு. யார் அவரு? கேரளால எங்க இருந்து பேசுறீங்க? ஸ்ரீசாந்த் சார். ஸ்ரீசாந்த் இல்லை, நாட் தி ரைட் ஆன்சர். கேரளால இருந்து பேசினா உடனே ஸ்ரீசாந்த் தான் முதல்ல ஞாபகம் வராரு. இன்னும் ஞாபகம் வந்துட்டு இருக்காரு. தட்ஸ் a good sign. ஹலோ வணக்கம், BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? ஹலோ, நான் மஸ்கட்ல இருந்து அனந்த்குமார் பேசுறேன். Mr. Anand Kumar from Muscat. Good to have you on the show, Mr. Anand Kumar. Which number on the picture board? Number 19 sir, last week's carryover question. Number 19, last week's carryover question. What does the photo show and where was it taken? It's amazing this question was not answered last week. Yeah, go ahead. Actually, I knew it last week only. It is the torch for the 17th Asian Games, which was lit in New Delhi. This flame of the Asian Games to be held at? It is to be held actually in Incheon. This is the first time the torch is being lit outside the host country. This is because, why was it so? No, because see, till the previous times, wherever the Asian Games were hosted, the torch was lit there only. But this is the first time
It is happening. Why? I'm going to give you the prize. Why? Because Actually, because it was the first time Asia was held in India. in 1952, the first Asian Games were held in India, and therefore the flame for the Incheon Asian Games was lit in Delhi. Good answer, Mr. Anant Kumar. Telephone number? Plus 968-922-49561. 968-922-49561. Local number? Plus 91-94839. Okay. 61735. 61735, and we'll add one more prize to the long list of prizes that you haven't got. Don't worry, you will get all of them together. Thanks a lot for participating from Muscat, Mr. Anant Kumar. Have a good evening. Artha caller. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz ku per enunga. Hello. Yeah, who's this? Hello. Yeah, who's this? Hello, Natraj from Delhi. Natraj, which number on the picture board? TV volume kammi pannunga. Sequence of phrase number 6. Natraj from Delhi, your voice sounds very much like Anand from Delhi who called a little while Hello. ago. Can I go for sequence surprise? Does your voice sound very similar to Once Anand? again, I'm watching on streaming. Could you just wait? Okay, TV volume kammi pannunga, please. Hello, could you just wait? I'm watching it on streaming. Okay, then lower the volume on your computer. Hello. Lower the volume, sir. You can't hear. Let's disconnect the call. He's not understanding that he's got to lower the TV volume, otherwise they cannot participate because they will not be able to hear anything. Artha caller. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. Unga per enunga? We've lost this caller. Artha caller line la varuvanga. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. Unga per enunga? Yeah, who's this? Hello, this is Surya from Chennai. Surya, which number on the picture board? Quickly. Number 1. Yeah, what is the answer? It's Mohammad Amir. Who? Mohammad Amir. Mohammad Amir, the Pakistani fast bowler, is the right answer. And Mohammad Amir, who's still got some time to serve out and the ban ஒன்னு இருக்கு அவருக்கு. அதனால அந்த டைம்ல ஒரு சினிமால நடிக்க போறாரு and ஒரு இந்தியன் கேர்ள் அது ஹீரோயின். படத்தினுடைய பேரு Blind Love. சூர்யா டெலிபோன் நம்பர் 9444 9444 825526. 825526. Okay, 50 rupees worth seat of a voucher courtesy BSNL coming your way. Artha caller. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz ku per enunga? Hello. Hello. Sir. Yeah, who's this? From Kanyakumari. Yaru? From Kanyakumari. Yaar from Kanyakumari? Arun Kumar. Arun Kumar, எந்த number picture boardல? 11 chess puzzle. Number 11 chess puzzle, black to play and mate in 2 moves. First caller, you get little bit of extra time. Okay. Black விளையாடணும், 2 மூல mate. Rook into C1. Rook into C1. Queen into C1. Queen into C1. Queen G2 checkmate. Queen G2 checkmate. Very good answer. Arun Kumar, very good. என்ன பண்றீங்க கன்னியாகுமரியில? B பண்றீங்க. B பண்ணிட்டு இருக்கீங்க. Excellent answer. Telephone number? And 89031. Okay. 56099. 56099. Let's now watch the answer for the chess puzzle. Arun Kumar from Kanyakumari getting it bang on. It was quite simple, but he still had to think through the first move. First move is rook into rook. Now this means there's only one move available for black, which is queen into rook. He can also block with queen at e5. Doesn't make a difference. Next move, queen into g2 is mate. Good answer, Arun Kumar from Kanyakumari. One more caller, then we take huh? Sir, போன வீக் ஆன்சர் முன்னாடி நீங்க ஆன்சர் சொல்லுங்க சார். சரி. எப்படி சார்? ஒண்ணு இல்ல, நீங்க ஒரு BSNL மொபைல் தமிழ்நாடு புதுச்சேரி சர்க்கிள் உள்ள BSNL மொபைலுக்கு இந்த பண்ணலாம். அது எந்த மொபைலுக்கு நீங்க கிஃப்ட் பண்றீங்கங்கற இன்ஃபர்மேஷன் நீங்க எங்களுக்கு அனுப்பணும். ஓகே? Okay. Thanks a lot for participating, Arun Kumar. One more caller before we take the first SMS. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz unga per enunga? Those of you who want to watch this show on streaming can do so on ddsportsquiz.com. ddsportsquiz.com. Okay, who's this? We have got a 3G caller. I can see you clearly, but I can't hear you. Who's this? Padmanabha? Hang on a minute. Padmanabhan from? Okay, we do have a problem with the audio. Let's see if it gets resolved. Sometimes the signal improves quickly. Let's give it another 10 seconds to see if it's getting better. Yeah, what's your name? Hello? No, I'm sorry, we've lost a caller. One caller before we take the first SMS. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz unga per enunga? Oh God, background photo is now therinjiruchu. Hello, vanakkam. Hello. Yeah, who's this? It's Parthiban from US. Who from US? Parthiban. Parthiban. Which city are you calling from? Charlotte, North Carolina. Charlotte in North Carolina. Great to have you on the show, Parthiban. Which number on the picture board?
Last week's carryover, I think an Australian legend. Okay, question number 15. The man in the photo was an Australian batsman from the early years who holds a record still unbroken in the history of Test cricket. Who and what is the record? Okay, I'm going to take a guess here. Is he Charles Bannerman? Is it Charles Bannerman? Charles Bannerman? What is the record? He has scored the highest number of runs in a completed Test innings. I mean, the highest percentage of runs in a completed Test innings. Highest I think he scored percentage 150 or of something in his runs. first match. No, Parthiban. Actually, first of all, this is not Charles Bannerman. But anyway, highest percentage of runs in a completed Test innings. Is it Bannerman's record? Okay, we'll check that out. But in any case, this is not Charles Bannerman. Great to have you on the show from Charlotte in North Carolina, the United States. Thanks for participating, Parthiban. We'll take the first SMS. First SMS, yaar Jake Poranga. Let's find out now from Narmada. SMS 1 answer Director of Cricket Affairs. நிறைய கரெக்ட் ஆன்சர் வந்திருக்கு. யாருன்னு பார்க்கலாம். Director of Cricket Affairs of the Indian Cricket Team. Ravi Shastri இப்போ பதவியில இருக்காரு. மணிசுந்தரம் பிரைஸ் வரலங்கறாரு. நீங்க லெட்டர் எழுதி போட்டாராங்கிறது தெரியாது. 9841098452 and a request to all viewers, we do dispatch the prizes to almost all the viewers. There are maybe a few handful of viewers who may not have got some prizes, but the overwhelming majority of viewers do get the prizes. Yes, they get them late, but they do get them. Okay, and we've been going through this several times over the last several weeks. So please, if you have a problem with the prizes, please send an email and it will get sorted out, even though it may take some time. Okay, அடுத்த கால். Hello, வணக்கம். BSNL Sports Quiz. Okay, before that, first SMS யார் ஜெயிக்க போறாங்கங்கறத நம்ம இப்ப பார்த்துட்டோம். ஆன்சர் பாப்போம். செகண்ட் SMS க்கு போவோம். First SMS, Director of Cricket Affairs for the Indian cricket team is right. Second SMS, before we go for a commercial break, all of the following players are seeded higher than Andy Murray at the forthcoming US Open except Andy Murray விட ஹையரா 3 பேர் இருக்காங்க, லோவரா ஒருத்தர் இருக்காரு. யார் லோவரா இருக்காங்க இந்த 4 பேர்ல? Grigor Dimitrov, Milos Raonic, Joe Wilfred Zonga or Thomas Burditch. Who is seeded below Andy Murray at the forthcoming US Open in the men's singles? 9486202222. We're going for a very short commercial break. See you on the other side of the break. Stay with us on BSNL. Welcome back to BSNL Sports Quiz. Quickly go back to the picture board and take the next caller. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. Unga per enga? Hello. Yeah, who's this? Sir, good evening, sir. Shankar from Chennai. Shankar, open a new question if you want. Photo find 15, sir. Yaar avare? Tip Foster, sir. Yaare? Tip Foster. Tip Foster. என்ன ரெக்கார்ட் வச்சிருக்காரு? Sir, highest score by a debutant. Highest score எவ்வளவு அடிச்சாரு? Sir, 287. இல்லை, not the right answer. This is not Tip Foster. I think we're getting lots of interesting answers for that because nobody has really identified who is the man in the photo. But anyway, thanks for participating, Shankar. அடுத்த caller, hello, வணக்கம். Yeah, 3G caller. First 3G caller, hopefully. யாரு? Prasanna from Bangalore. Padmanabhan from Bangalore. Prasanna. Yes, sir, Sorry. Prasanna, got you. Which number on the picture board? Sir, background point, sir. நான் பார்க்கல. Background இருக்கே. யார் அது? Tony Cruz, sir. Tony Cruz is the wrong answer. Prasanna, gudichittinga. It's not the right answer. Thanks for participating from Bangalore. Good to have you on the show, Prasanna. அடுத்த கால். ஹலோ, வணக்கம். BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hi, this is Rajesh from Bangalore. Rajesh, open a new question. Can I go for 5 quote of the week? You can certainly go for 5 quote of the week. I too deserve the Bharat Ratna and I hope I get it in my lifetime. Who said this recently? எனக்கும் பாரத் ரத்னா கொடுக்கணுங்க. என் வாழ்நாளிலேயே நான் வாங்கிடுவேன் நினைக்கிறேன். யார் சொன்னாங்க? I hope. நான் நம்புறேன். சொல்லுங்க. I think it is hockey player Balbir Singh. You have taken time to quickly search for the answer and give it. Tell us honestly. No, I didn't search. You didn't search? No. I was just, the picture didn't come up on the board actually. Oh, okay. I believe you. Hockey legend Balbir Singh. By the way, Balbir Singh won 3 Olympic gold medals in hockey for India. And Balbir Singh, of course, he was called Balbir Singh Senior in those days. And he is the man who said that he deserves the Bharat Ratna and hopes he will get it in his lifetime. Rajesh, Bangalore telephone number. I will give my, my in-laws okay, mobile, yeah. BSNL number. Yeah. 9444. Yeah. 898. 224. 224. Good answer. 50 rupees worth seat of our watcher. BSNL coming your way. Artha call. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. Unga per enga? Hello. Yeah, who's this?
Hello? Yeah, யாருங்க? Ashish from Chennai. Ashish from Chennai. Open a new question if you want to. I'll take 18 picture point. Okay, 18 picture point this week. It's an absolute sitter. Absolute sitter. Courtesy PGG's Rebus Corner, facebook.com/Rebus Corner. Who is this? Absolute sitter. You shouldn't take so much time, Ashish. வீட்டுக்கு பக்கத்துல தான் யாரோ Can you give me a clue? ஐயோ இதுக்கு க்ளூ கொடுத்தா என்ன தேடி வந்து அடிப்பாங்க. இதுக்கு க்ளூ this is the easiest question on the show tonight. இல்லை, I'm sorry. Thanks for participating from Chennai, Ashish. This was an absolute sitter. அடுத்த கால். ஹலோ வணக்கம், BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? ஹலோ. Hello. Yeah, who's this? It's a BSNL Sports Quiz. Yeah, BSNL Sports Quiz. Who's this? Sir, last week's carry forward question, and this is Balaji calling from Arilu. Yes, Balaji. Which number? Carry over question number. That the tennis question, the tennis federation on question you have asked. Okay, question number 20. எல்லாம் homework பண்ணி வச்சிருக்காங்க. What is unusual about the chairman of the All India Tennis Association Selection Committee? Actually, it is about selection of the players, sir. Because for the forthcoming Davis Cup, they have selected lower ranked players in the men's section. இல்ல சார், அதெல்லாம் கேட்கல. என்னுடைய கேள்வி chairman பத்தி என்ன unusual? Selection committee chairman. அவர் something unusual about him. என்ன? He is not at all associated with the tennis, sir. சரியான பதில். not at all associated with tennis ன்னு சொல்ல முடியாது. அசோசியேஷன்ல உட்கார்ந்திருக்காரு. tennis, he has never played tennis at any competitive level, and this gentleman is picking the Indian team that will play in major competition. Mr. Anil Dupar, as present chairman, has not played competitive tennis even at the state level. He chairs the committee that selects the Indian team. Selection committee, not the association. Association is fine, but the selection committee. Balaji, telephone number. 9486. Okay. 974. 974. 308. 308. 50 rupees worth seat up of voucher courtesy BSNL. Coming away. One more call up before you take the SMS. Hello, வணக்கம். BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? ஹலோ. ஹலோ, மகாதேவன். யாரு? மகாதேவன். மகாதேவன் எங்க இருந்து? கன்னியாகுமரி. கன்னியாகுமரி. எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்ட்ல? ஒரு ஈஸியான क्वेश्चन கொடுங்க. ஈஸியா எல்லாம் கொடுக்க முடியாது. நீங்க தான் எடுக்கணும் கேள்வி. சொல்லுங்க, ஏதாவது நம்பர் சொல்லுங்க. ஓகே, 9 in negative image. 9 நெகட்டிவ் இமேஜ். ஈஸியான கேள்விக்கு ஆசைப்பட்டீங்க. ஈஸியான கேள்வி வந்துருச்சு. இந்த புகைப்படத்துல ரைட் ஹேண்ட் சைடுல கையில டி-ஷர்ட் வச்சிட்டு இருப்பவர் யார்? உங்கள் ஆசை நிறைவேறியது. ஈஸி கேள்வி கேட்டீங்க, ஈஸி கேள்வி வந்துருச்சு. தெரியல? கிரிக்கெட்டராவா? நீங்க தான் பார்த்து சொல்லணும். நோ ஐடியா. இல்லை. ஓகே, தேங்க்ஸ் ஃபார் பார்ட்டிசிபேட்டிங். அடுத்த கால். ஹலோ வணக்கம், BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? ஹலோ. யா? யாரு? ஸ்ரீஜித். ஸ்ரீஜித், which number on the picture board? நம்பர் அந்த இது 2 in 1. 2 in 1. யார் இந்த ரெண்டு பேரு? காமிங்கது சர்ஃபாஸ் நவாஸ். சர்ஃப்ராஸ் நவாஸா? சாரி, சர்ஃபாஸ் அஹமத். அப்புறம் முகமது இர்ஃபான். Mohammad Irfan and Sarfraz Ahmed is not the correct answer. Thanks for participating. Two more callers, then we take the SMS. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hello. We've lost this caller. அடுத்த caller line ல வருவாங்க. Hello, vanakkam. Hello. Yeah, who's this? Hello. Hello, line ல இருக்கீங்களா? Yeah. Okay, the background photo is something which is reasonably identifiable now. We'll see if somebody is going to get that. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hello. யாரு? Chennai. யாரு? from Chennai. Which number on the picture board, Kana? 13 spot the ball. 13, Okay. I'll give you a clue for the spot the ball because this otherwise it will be very difficult. This question comes courtesy Mr. Ravi Viswanathan from Hyderabad. You can think of Stuart Broad. அதுக்கு மேல நான் சொல்ல மாட்டேன். His name is B1. B
1. B या D या? D. D for Delhi. Yes. Illai, Delhi, I can't give you. Thanks for participating. One more caller, but it's very, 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 very close. 3G caller, who's this? Hello? Hello? Yeah, who's this? Yeah, Shiva. Shiva, which number on the picture board? 15 photo coin. Who's that? Yeah, it's Sid Gregory. What is the record he holds? He was the first Australian test cricketer to score a double century in test. It is a test record that stands to this day. If you are the first person to store, obviously it won't stand to this day. There would have been a second, there would have been a third, there would have been a fourth. He holds a test record which stands to this day. Nothing to do with the first, second or whatever. No. I'm not getting you, sorry. Illama, it's a record in test cricket which stands to this day. If you are the first, you have to be the first forever. It's not, you can't say the record stands to this day, because there will be a guy who does it second, third, fourth, fifth. This is a record which nobody in test cricket has achieved. Probably in the... அங்கெல்லாம் பார்க்க முடியாது, அங்கெல்லாம் பார்க்க முடியாது, அங்கெல்லாம் பார்க்க முடியாது, நான் விட மாட்டேன். இல்லை. Okay. Thanks a lot for participating, Shiva. Second SMS, யார் ஜெயிக்க போறாங்க? Let's find out now from Narmada. SMS 2 answer Joe Wilfred Zonga. இப்போ யாருன்னு பார்க்கலாம். Yes, surprisingly, lot of you got it right. Yeah, I actually thought Joe Wilfred Zonga would be ranked higher, but it's not the case. Satyamurthy from Usulampatti, 8124111545. Satyamurthy from Usulampatti, congratulations. You are the winner for the second SMS. The correct answer is Grigor Dimitrov. Berdych is 5. Raonic is 6. Dimitrov is 7. Murray is 8. And Wilfred Zonga is number 9 in the seeding list. SMS 3 before we go for a commercial break. Dash is the new assistant coach for the Indian cricket team. Joe Dawes, Glenn McGrath, Javagal Srinath, Bharat Arun. 9486203333. We're going for a very short commercial break. See you on the other side of this break. Stay with us on BSNL Sports Quiz. Welcome back to BSNL Sports Quiz. Quickly go back to the picture board and take the next caller. Artha caller yaarnu paakalam. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz unga per enunga? Hello. Hello. TV volume kammi pannu kana. Un per enna sollu? Hello. Kana TV volume kammi pannittu per sol raja. என் பேர் ஹரிஷ். ஹரிஷ், எந்த நம்பர் வேணும் பிக்சர் போர்டுல? சீக்கிரம் சொல்லுமா. 13. Spot the ball. Okay. பால் எங்கு உள்ளது? D1 சொன்னாரு ஒருத்தர். நீ சொல்லு கண்ணா. எங்க இருக்கு? E1. E1 is not the right answer. Thanks for participating. அடுத்த கால். ஹலோ, வணக்கம். BSNL Sports Quiz உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Hello. Yeah, who's this? I'm Akash from Chennai. Akash, which number on the picture board? Yeah, spot the ball at right. Okay, have you already participated today? Yeah, sir. இல்லையா? Okay. No. Yeah, where is the ball? D1 க்கு ரொம்ப பக்கம் எங்க? D2. D2 is not the right answer. Thanks for participating. அடுத்த caller. Hello, வணக்கம். BSNL Sports Quiz. We have a 3G caller. Who's this? I'm Bhupesh from Madurai. Bhupesh, எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்டுல? Spot the ball. Okay, எங்க கண்ணா இருக்கு பால்? சீக்கிரம் சொல்லு. ஒரு நிமிஷம் ஃபிகர் வரட்டும். D1 க்கு ரொம்ப பக்கம் இருக்கு, ஆனா D2 ல இல்ல. C1. C சொல்லு கண்ணா. C1. C1 is the right answer. Good answer, Bhupesh. Telephone number சொல்லு கண்ணா. 944 944 30 62 62 949. என்ன பண்ற மதுரையில? எத்தனாவது கிளாஸ் படிக்கிற? கேவில 10th படிக்கிறேன். 10th படிக்கிற. Good. Congratulations. Good answer, Bhupesh from Madurai. You win the spot the ball. அடுத்த கால். ஹலோ, வணக்கம். BSNL Sports Quiz உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Yeah, Chandrasekharan from Chennai. Yes sir. எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்டுல? Yeah, number 15, Sid Gregory, most number of test matches against single opponent. Any single opponent. That is the right answer. Sid Gregory is the man to have played the most number of test matches against a single opposing team. He has played 52 test matches against England, right? Nobody has played over 50 test matches
against any other single team in their career, and this is the amazing record of Sid Gregory. But one reason was most of the time England and Australia were the only teams playing each other in those days, so that's the reason why he was able to achieve it. Mr. Chandrasekharan, telephone number 9443 23741 741 50 rupees worth seat top of voucher courtesy BSNL coming away. Artha call. Hello vanakkam BSNL sports quiz unga per enga? Oh god, background photo please yara dayavu seidu solunga sir. Hello vanakkam Sir, Velu from Coimbatore, sir. Velu, background photo சொல்லுங்க Velu. வேற ஏதாவது வேணா ஓபன் பண்ணீங்க. சாரி வேற ஏதாவது கேள்வி வேணா எடுத்துக்கங்க. Sir, photo fine 3. Photo fine 3. Super. Okay. The man, okay, super easy kelvi. The man in the photo holds an MBA from Asian Institute of Management, Manila. He has worked extensively in the corporate sector, former CEO of Asian Age, currently executive director of Midday Multimedia. இவர் ஏன் நமக்கு தெரியும்? ஏன் கார்ப்பரேட்ல இருக்கிற எல்லாரும் போட்டோமா ஸ்போர்ட்ஸ் குவிஸ்ல போட போறோம்? இவர் யாரு, எதனால, எப்படி நமக்கு அவர் தெரியும்? Recently he has been in the news. Clue, sir. Any Clue, recently in the news. அடுத்த மாசம் ஏதோ பண்ண போறாரு. இல்லை. Okay, thanks for participating. அடுத்த caller, two more callers, we take third SMS. Hello வணக்கம் BSNL sports quiz, உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Yeah, who's this? This is Vivek from Thane. Vivek. Background photo. I want to go for photo this picture point, sorry. Picture point. Who is that? Yeah, come on. That is Tyler Blackett. Tyler Blackett. Black ETT is Blackett. That is a Taylor. So Tyler Blackett. Who is Tyler Blackett? Man U player. Man U defender Tyler Blackett is the right answer. Vivek from Thane. Telephone number. Yeah, which number should I give? Sorry, if you have a BSNL number you want to gift this to in Tamil Nadu and Puducherry circle, give us that. Yeah, 94866. Okay. 53238. 53238. Great. We'll have this electronically charged on to this phone 94866 53238. Thanks Vivek. 50 rupees worth seat up our voucher courtesy BSNL coming away. One more caller. They take third SMS. Hello vanakkam. Hello. Yeah, who's this? Yeah, Balamurugan from Mumbai. Balamurugan. Endha kelvi? Yeah. The board has not come. Yeah. Yeah. We'll go for video 2. Video 2. My God, none of the videos have been opened. Okay, it's a very simple question. What happened next? Okay. Something. Okay, I'll give you a clue. This question comes courtesy S. Ravichandran from Navi Mumbai. You have to tell me what happened next. Something which happened recently. He took his shirt out, so he was disqualified, and the gold medal was revoked. Brilliant answer. Brilliant answer. That is the right answer. French runner Mahidine Mekisi Benabad. ஜெயிச்சிட்டு இருந்தாருங்க. அந்த குஷியில சட்டையை கட்டிட்டு வேவெல்லாம் பண்ண ஆரம்பிச்சிட்டாரு. அப்புறம் பாவம் ஜெயிச்சிட்டு எல்லாருக்கும் வேவெல்லாம் பண்ணாரு. டிஸ்குவாலிஃபை பண்ணிட்டாங்க. Watch that again. 3000 meters steeplechase at the European Athletic Championship recently. Let's watch the இருந்தாலும் நீங்க ஷர்ட்டை கட்டிட்டு ஓட்ட முடியாது. You cannot run பண்ண முடியாது, ஓட முடியாது. So that is the right answer. And Balamurugan from Mumbai, don't worry, your prizes will come to you. 50 rupees worth seat top of voucher courtesy BSNL coming away. Third SMS. Yaar jayika poranga. We've got a 3G caller. After that we'll take the SMS. Hello, who's this? Hello. I don't have your audio. Yeah, and the number picture board la. I'll go for the negative image. Negative image. Who is that? It's a sitter, yeah. Yaar adu? Hello. Oh, I think we've got a signal. Yaar sir adu? யாரு? Pope Francisco. எங்க எடுத்த படம் அது? அர்ஜென்டினா டீம் அந்த போன இது எங்க எடுத்தது? அர்ஜென்டினாலயா? வாட்டிகன் சிட்டி அர்ஜென்டினா டீம் போனாங்க. Vatican Cityல. That is Pope Francis holding the San Lorenzo t-shirt. San Lorenzo is the team that the Pope has been supporting since his childhood. சின்ன வயசுல இருந்து அவர் சான் லொரென்சோ டீமோட சப்போர்ட்டர். அவங்க 106 வருஷ ஹிஸ்டரியில முதல் முறையா கோப்பா லிபர்டடோரஸ், the symbol of supremacy in football in South America, தென் அமெரிக்கால நீங்க இதுல வந்து நம்ம சாம்பியன்ஸ் லீக் இருக்கிற மாதிரி யூரோப்ல சவுத் அமெரிக்கால இட்ஸ் கால்ட் கோப்பா லிபர்டடோரஸ். கோப்பா லிபர்டடோரஸ் 106 ஆண்டுகளுக்குள்ள முதல் முறையா சான் லொரென்சோ ஜெயிச்சாங்க. நேரா வந்துட்டாங்க போப் பிரான்சிஸ பார்க்கிறதுக்கு. அந்த ட்ராஃபி எடுத்துட்டு வந்தாங்க, ஒரு டி-ஷர்ட் பிரசன்ட் பண்ணாங்க. அப்போ எடுக்கப்பட்ட போட்டோ. வெரி வெரி குட் ஆன்சர் மிஸ்டர் ரத்னகுமார். டெலிபோன் நம்பர்
Okay, line is cut. Please send us an email and we'll catch your number. SMS 3, yaar jayika poranga. Let's find out now from Narmada who's the winner for the third SMS. Third SMS, yaar jayika poranga paapom. SMS 3 answer, Bharat Arun is the new assistant coach. யாருன்னு பார்க்கலாம். எல்லாருமே கரெக்ட்டா சொல்லிருப்பீங்க. ஆஹா. இன்னும் சில ரெண்டு few wrong answers were there, but Bharat Arun is the right answer. Who's the winner? Munusami from Karaikal, 9488483937. Karaikalai சேர்ந்த Munuswami, congratulations. You are the winner for the third SMS. The correct answer is, of course, Bharat Arun from Tamil Nadu. SMS 4 coming up on your screen now. Dash has recently left his job as coach of the West Indies cricket team after almost 4 years. Otis Gibson, Clive Lloyd, Roger Harper, Gus Logie. யாரு வந்து அந்த போஸ்ட்ல இருந்து விலகி இருக்காங்க 4 ஆண்டுகளுக்கு பிறகு. Okay, let's go back to the picture board and take the next call. Hello, வணக்கம். BSN Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Hello, Hariprasad from Godalur. Hariprasad, open a new question. The midday executive director, number 3. Number 3, யாரு? Ravi Dhariwal. Ravi Dhariwal. ஆமா. என்ன எக்ஸிகியூட்டிவ் டைரக்டர்? Midday. அப்படி போட்டு கூகுள்ல தேடின மாட்டிக்கிட்டீங்களா? ஏங்க கார்ப்பரேட் எக்ஸிகியூட்டிவ் ஏங்க நாங்க போட போறோம்? இவன் ரொம்ப ஃபேமஸ் ஆளுங்க. not the right answer. thanks a lot for participating. அடுத்த கால். ஹலோ வணக்கம். BSN ஸ்போர்ட்ஸ் மீது உங்க பேர் என்னங்க? யாரெல்லாம் எக்ஸிகியூட்டிவ் டைரக்டர்ஸா இருக்காங்களோ அந்த கம்பெனில லிஸ்ட் சொல்லாதீங்க. ஹலோ வணக்கம். Durai from Chennai, sir. Who? Durai from Chennai. Durai, which number on the picture board? Number 6, sequence of 5. Number 6. Okay, India versus West Indies at Patna 1976. India versus South Africa at Pal 2002. India versus England at Taunton 2006. India versus Dash at Dash. Complete the sequence with reference to Test cricket. India versus England at last Test match. என்னது? The lowest score. Lowest score? யார் இந்தியா அடிச்ச lowest score? 94. இல்லை nothing. 94 is certainly not the lowest score for India. India has done much worse in the past. Not the right answer. Thanks for participating. ஹலோ வணக்கம். அதே லார்ட்ஸ்ல 42 எல்லாம் ஆல் அவுட் ஆயிருக்காங்க. ஹலோ வணக்கம். BSN ஸ்போர்ட்ஸ் மீது உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Yeah, who's this? I'm Shekhar from Chennai, sir. Shekhar, which number of the picture board? TV வால்யூம் கம்மி பண்ணுங்க. Number 3. என்ன ஆன்சர்? Sir, is Adila Suryawala. Suryawala. என்ன அவரு? அவரு chef D mission for Asian Games. Also என்ன விளையாட்டு அவரு? Athletics. That is the right answer. Adil Sumariwala, one of India's best known athletes and sprinters, is the chef de mission of the Indian team for the Asiad at Incheon. That is the right answer. Adil Sumariwala. Very few athletes also have successful corporate careers. இவர் சக்சஸ்ஃபுல்லா கார்ப்பரேட் கரியரும் வச்சுக்கிட்டு அத்லீட்டாவும் இருந்து இப்போ இந்தியன் டீமோட செஃப் டி மிஷன். he is also the president of the athletics federation of india and தலைவராகவும் அதில் சுமாரிவாலா இருக்கிறார். சேகர், டெலிபோன் நம்பர்? Sir, 22603941. 3941, 50 rupees worth seat offer voucher courtesy BSNL coming your way. One more caller we take, two more callers we take the SMS. Hello வணக்கம். BSNL ஸ்போர்ட்ஸ் மீது உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Yeah, who's this? Kaushik, Chennai. Kaushik, open a new question if you want to. Sir, background வராது எனக்கு. அப்படியே ஷாக்கா இருக்கு. சொல்லுங்க. பேக்ரவுண்ட் ஃபார்முலா 1. யாரு? ஃபார்முலா 1 டிரைவர். ஃபார்முலா 1 டிரைவரா? வேணாம், நீங்க புது கேள்வியை ஓபன் பண்ணுங்க. வேணாம், இந்த விளையாட்டே வேணாம். சீக்கிரம். யங்கஸ்ட் ஃபார்முலா 1 டிரைவர். சார், புது கேள்வி ஓபன் பண்ணுங்கங்கற. யங்கஸ்ட் ஃபார்முலா 1 டிரைவர்ங்கறீங்க. நம்பர் 2. Connect the two photos. ஆஹா, என்ன கொடுமையடா இது அப்படினு தான் கேட்க வேண்டிய கேள்வி இது. Connect the two photos and why was the younger man in the news recently? ஐயோ, நான் என்ன சொல்றதுன்னு தெரியாம திகைச்சிட்டு இருக்கேன். நீங்க பதில் சொல்ல மாட்டேங்கிறீங்க. Any clues? No clues. ஆஹா, சார் இல்லை. Thanks a lot for participating. இது ஆன்சர் வந்த அப்புறம் நான் சொல்றேன் இதுல என்ன ஐரனி ஆஃப் ஐரனிஸ். ஓகே, ஒன் மோர் காலர் டேக் தி எஸ்எம்எஸ். ஹலோ வணக்கம். BSN ஸ்போர்ட்ஸ் குவிஸ். உங்க பேர் என்னங்க? ஹலோ சார், யாருங்க? சார், ரமேஷ் from Chennai, sir. ரமேஷ், டிவி வால்யூம் கம்மி பண்ணுங்க. எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்ட்ல? சீக்கிரம். So, video 1, sir. வீடியோ 1. ஓகே. क्वेश्चन
I got TV volume. Daisy kami pannunga Ramesh, please. I can't hear you at all. Who is the bowler? Why is he being congratulated? Question comes. Illa. Not the right answer. Thanks for participating. SMS 4 yaar jekku poranga. Let's find out now from Narmada who's been up with the fourth SMS. SMS 4 answer Otis Gibson. West Indies coach பத்தி நல்லா தெரிஞ்சு வச்சிருக்கீங்க. நேர்னு பார்க்கலாம். But நிறைய பேரு Gus Logie and Clive Lloyd is no longer a coach. B Ganesh from Ariyalur 9095094971. B Ganesh from Ariyalur, congratulations, you are the winner for the fourth SMS. The correct answer is Otis Gibson. SMS 5 coming up before we go for a commercial break. Cesc Fabregas is actually already playing for Dash this season. Barcelona, Chelsea, Arsenal or Atletico Madrid. Which club is Cesc Fabregas playing for this season? 585 space for my name. Look at 9462055555. Going for a short commercial break. See you on the other side of this break. Stay with us on BSNL Sports Quiz. Welcome back to BSNL Sports Quiz. Quickly go back to the picture board and take the next caller. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. Before we take the next caller, the email contest questions. போன வாரம் கேட்கப்பட்ட கேள்விகளுக்கான பதில்கள். The computer pick 5 lucky winners in the questions for this week. First question which we asked you last week was, which country's men's team won its first ever bronze medal at the recently concluded Chess Olympiad? India. The Indian men did India proud by winning the bronze at the Chess Olympiad, which was held in Norway. Second question which we asked you last week was, who recently became the only left-arm bowler to take 9 wickets in an innings? Rangana Herath of Sri Lanka was the right answer. Most of you got this right. Third question, Arjuna Awards. Almost 1/3 of Arjuna Award winners named were from one state. 5 out of the 15 were actually from Kerala. Kerala was a state. Let's find out who the 5 lucky winners are now. Hari Ram, number 12. Dakshayani Babu, number 20. Shivaram Ganesan, 103. Jaya Anantakumar, 36. And 94 is Satya Ramanujam. I'll repeat, Satya Ramanujam, number 94. Dakshayani Babu, number 20. Hari Ram, number 12. Number 103, Shivaram Ganesan at sbm.co.in. And number 36 is Jaya Anantakumar. Congratulations, you're the 5 lucky winners for last week. Adutha varam unga name and address put on the munvaram jeychum. First is 32, it's not 12, I'm sorry. 32 is Hari Ram. 20 is Dakshayani Babu, 103 is Shivaram Ganesan at sbm.co.in, 36 is Jaya Anantakumar, 94 is Satya Ramanujam. Congratulations, you're the 5 lucky winners for last week. Adutha name and address put on the website. Munna jeiching name and address all in the website. Indha vaarathukana email contest question answers to come in to ddsportchennai@vsnl.com by Tuesday night 8 o'clock. Name the Bollywood actor who is said to be part owner of the Chennai ISL Football League franchise. இதுக்கு ஒரு பெரிய க்ளூ கொடுக்குறேன். இவர் அப்பா இருக்காரு, அப்பா வந்து ஒரு செம்ம ஆக்டர், அவ்வளவுதான் சொல்ல முடியும். Name the Bollywood actor who is said to be the part owner of the Chennai ISL Football League franchise. Second question. Arsenal Football Club have 3 World Cup winning players from the German football team that recently won the World Cup. 2 of them are Mesut Ozil and Lukas Podolski. Who is the third? Very simple one. Arsenal have 3 players from the World Cup team, right? One is Mesut Ozil, second is Lukas Podolski. Who is the third? Taller par adukku mela clue kudukka maatan. Third question. Identify the Pakistani cricketer in the jumble. OOOAAIBHDSQMS. And if you don't manage to note it down, don't worry, this will be on the website in the next half hour. Okay? So these are the 3 answers coming DD Sport Chennai at vsnl.com by Tuesday night 8 o'clock. Subject line answers போட்டுருங்க. போன வாரம் அனுப்பிச்சிருந்தீங்கன்னா you would have, let's see if we can get that slide in. Yeah, I would have sent it like this. Name and address should be there in the body of the message. Entries without name and address will not be considered for the draw of lot. Sending viewers questions, sending viewers feedback, please send it to the same DD Sport Chennai at vsnl.com. And Tani Anupuka contest entry is not open manually. This can be a software program. The long air conditioning, let's go back to the picture board and take the next caller. Hello, vanakkam. We have a 3G caller. Who's this? Yeah, Kaushik from Pamal. Kaushik from Pamal. Open a new question. Picture board வரல இன்னும். வந்தாச்சு. குயிக்கா பேக்ரவுண்ட் ட்ரை பண்ணுமா? சொல்லுங்க. Ander Herrera was it? Ander Herrera is the right answer. I can't believe that nobody answered this for so long. Kaushik, that is the right answer. Ander Herrera, the new Manchester United and Spain star. Yes, telephone number Kaushik. Now 99 621 27 527 50 rupees worth seat up of voucher courtesy BSNL coming away. அடுத்த கால ஹலோ வணக்கம் BSNL Sports Quiz.
One more caller, we take the SMS. Yeah, who's this? Srivatsan from Chennai. Srivatsan, open a new question if you want to. Photo find number 17. Photo find number 17, right at the bottom is what Srivatsan goes for. Number 17. Why was the man in the photo? There's a man who's circled there. Okay, he was in the news recently. One of them, not the whole, all of them. The man in the circle, red circle. Why was he in the news recently? Who is he? He's the only Indian basketball player in the NBA. He is the only basketball player in the NBA. Illa. Not the right answer. Thanks for participating. One more caller. Hello, vanakkam. BSN Sports quiz unga per enunga? Hello, M. Mohan from Velaseri. Mohan, which number of the picture board? That cricket thing, was it Larwood? Larwood. Oh, the video is not Larwood. It's not Larwood, but it's a near guess, good guess, but this was little after Larwood. Thanks for participating. SMS 5, we are Jake Paraga. Let's find out now from Narmada who's the winner of the 5th SMS. SMS 5 answer Chelsea, no doubt. Cesc Fabregas is now playing for Chelsea Football Club. Yes. Shiva from Chennai, 9566147155. Shiva from Chennai, congratulations. You're the winner for the 5th SMS. The correct answer is Fabregas now plays for Chelsea. SMS 6 coming up on your screen now. Rajasthan Royals recently announced a talent hunt program in association with the government of Dash. ஒரு கவர்மெண்டோட சேர்ந்து ஒரு டாலன்ட் ஹண்ட் இங்க இருந்து ஒரு 15 பேர் அங்க போறாங்க. எங்க போறாங்க? எந்த கவர்மெண்டோட? விக்டோரியன் கவர்மெண்ட், Queensland government, South Australian government or the Tasmanian government? Which government of which state in Australia has Rajasthan Royals signed an agreement with? 9486206666. Let's go back to the picture board and take the next call. Hello, vanakkam. BSN Sports quiz unga per enunga? Hello? Srikanth Chennai. Srikanth, which number of the picture board? Number 2, sir. Number 2 is a very easy one. Yeah, who is that? It was a giveaway actually. It is Verstappen, the father and son. Okay. Son has been selected for the Formula 1 for next year. Is the youngest Formula 1 driver at 16. That is and you know the tragedy. The person அந்த நேயர் வந்தார் இல்லையா, ஆண்டர் ஹெரேராவை போய் மேக்ஸ் வெஸ்டாப்பன் சொல்லிட்டு அதுக்கு அப்புறம் அவருக்கு என்ன கொடுமைனா அவர் ஓபன் பண்ண கேள்வி மேக்ஸ் வெஸ்டாப்பன். கரெக்ட். அந்த கேள்விக்கு அவருக்கு ஆன்சர் தெரியல. Just bad luck. Okay, very good answer. Srikanth, telephone number. I'm gifting it away. 9443. Okay. 97931. 97931. Good answer. Max Verstappen on the left is going to be the youngest Formula 1 driver in the history of Formula 1. 16 and a half years அவர் அடுத்த சீசனுக்கு டோரோ ரோசோக்கு டிரைவ் பண்ண போறாரு. அவங்க அப்பா ஜாஸ் வெஸ்டாப்பன் was a well known Formula 1 driver from the past. Next question, next caller. Hello, வணக்கம். BSN Sports quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hello? Hello? சிவராமன், எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்ட்ல? வந்தாச்சு. எந்த நம்பர் வேணும்? 4 photo find. Identify the logo of this now defunct organization. This is a carryover question. Karthik Gurumurthy from Australia sent this question. He watches the show on streaming, though it's frightfully late at night in Australia. தெரியலை சார், கேரி ஓன் தெரியாது சார். அப்ப ஏன் ஓபன் பண்ணீங்க? இல்ல, I can't give it to Mr. Sivaraman. Thanks a lot for participating. அடுத்த caller. இல்ல ஒரு சான்ஸ், நீங்க ஓபன் பண்ணது 4. ஓகே, அடுத்த கால். ஹலோ, வணக்கம். BSN Sports quiz. உங்க பேர் என்னங்க? ஹலோ. Yeah, who's this? Ramesh from Ananagar. Ramesh, open a new question if you want to. Okay, so I'll go for 4. Is it that defunct organization? Chess organization. Yes. Gary Kasparov ஒன்னு ஆரம்பிச்சார்ல, அது. அதுக்கு பேர் என்ன கொடுத்துறேன். Something I don't remember. எது முதல் வேர்ட் என்ன சொன்னீங்க? Professional. ரெண்டாவது வேர்ட் என்ன இருக்கும்? என்ன விளையாட்டு இது? Chess Association. Okay, PCA, Professional Chess Association, started by Gary Kasparov. அது போட்டியா ஃபீடேக்கு கொடுத்தாரு. ஆனா இப்ப கடைசில அது வர்க் அவுட் ஆகல. 1993 ல இருந்து 96 வரைக்கும் the association ran, and after that he couldn't sustain it, and now he's back with FIDE. He's trying to take control of FIDE. Recently lost the election to Kirzan Ilyumzinov. Ramesh, telephone number? 2616. Okay. 3020. 30. I won a prize calling from a mobile 2 weeks back. I'll send one letter for both. Okay. Thanks, sir. Thanks for participating. Ramesh, அடுத்த caller, one more caller. We have got a 3G caller. Who's this? Hello. Hello, this is Sriram. Sriram from? Sriram from Chennai. Which number of the picture board? Quickly. 17. என்ன answer? Easy. அது வந்து they were asked to remove the turban. The player was asked to remove the turban. அவர் பேர் என்ன? Basketball. Anmol Singh. அவ்வளவுதான். Anmol Singh, India's under 18 basketball player. அவர் வந்து ஏசியன் under 18 சாம்பியன்ஷிப் தோஹால இந்தியன் பாஸ்கெட்பால் டீமோ போகும்போது they said you cannot play with your patka and you have to remove your patka, and the Indian Basketball Federation has made a strong protest. Sriram, telephone number?
89397. 88497. 88497, 50 rupees worth seat top up voucher courtesy BSNL coming your way. SMS 6 yaar take bolanga. Let's find out now from Narmada who's the winner of the 6th SMS. SMS 6 answer South Australia ஞான பார்க்கலாம். Yes, Rajasthan Royals have tied up with South Australian government and for a talent hunt program, and next season they're going to be 15 people from Rajasthan selected through a talent hunt program who are going to be going to South Australia. Chandramouli from Trichy 89036 to 82893. Chandramouli from Trichy, congratulations, you're the winner for the 6th SMS. The correct answer South Australia. SMS 7 before we go for a commercial break. Team Dash has replaced Bangalore as the 8th team in the proposed ISL Football League. எட்டாவது அணியாக பெங்களூருக்கு பதிலா யார் வந்திருக்காங்க? ஹைதராபாத், கவுஹாட்டி, புனே or Chennai? 9486207777. We're going for a short commercial break. See you in the other side of the break. Stay with us on BSNL Sports Quiz. Welcome back to BSNL Sports Quiz. Quickly go back to the picture board and take the next caller. Hello, வணக்கம் BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? ஹலோ புருஷோத்தமன் from Chennai. புருஷோத்தமன், எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்ட்ல? Number 8 sir. Number 8 photo find. Identify the man in the photo who has been in the news recently. இந்த ஆள் யாரு? இவர் ஏன் சமீபத்தில் செய்தித்தாள்களில் இருந்திருக்கிறார்? இல்லை, கிரிக்கெட்டா சார்? எனக்கு தெரியாது, நீங்க தான் சொல்லணும். சாரி இல்லை. Thanks for participating. அடுத்த காலர். ஹலோ வணக்கம் BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Yeah, who's this? Vignesh from Mumbai. Vignesh, which question? Can I get the picture board? Yeah, you got it. It's not come yet. 16 photo find. Okay, question number 16 photo find. This is a photo from a tug of war competition in the 1912 Summer Olympics. Why was this competition unique at the games? Clean bold. Clean bold. Clean. Any clue? No clues. There was something very crazy which happened there. Something very crazy. Yeah, crazy. You don't see it very often in the Olympic Games. Is it the first time a tug of war competition actually happened? No. Tug of war has been going on. I think 1904 was the first time it was held. I'm not sure, but I think it is 1904. No idea. No idea. Thanks for participating. Two more callers and we take the SMS. Hello, வணக்கம் BSNL Sports Quiz. உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Who is this? Ramnath. Ramnath, which number on the picture board? Number 10. Okay, we'll open that because we'll have to give the answer out anyway for one of those questions. Question number 10 coming up. Okay, Ramnath, what does the photo show? What do you see in the photograph? Something which happened recently. Question comes courtesy Syed Ahmed from Tuticorin. You can see very clearly what is happening. You have to just tell me what is happening. Illai? Go on. No idea. Thanks for participating. One more caller. We take the SMS. We have a 3G caller. Who's this? Hello? This is Karthik from Hyderabad. Who from Hyderabad? Karthik from Hyderabad. Karthik, which number on the picture board? Quickly. 12. Video 12. Who is that bowler? Is it Jeff Thompson? Jeff Thompson of Australia is a good guess, Kana, but this was much before Jeff Thompson. It was at least 10 to 15 years before Jeff Thompson. It's not the right answer. Thanks for participating. Karthik from Hyderabad. Good to have you on the show. SMS 7 yaar jeka poranga. Let's find out now from Narmada. SMS 7 answer Chennai da replace பண்ணிருக்கு. எல்லாரும் பக்கவா ஆன்சர் பண்ணிருக்கீங்க. நான் பார்க்கலாம். Yes, super right answers coming in. Chennai has replaced Bangalore, who have withdrawn, and Team Chennai is going to be seen. Ramya from Harur 8508674022. Ramya from Harur, congratulations, you're the winner for the 7th SMS. Correct answer is of course Chennai. 8th and final SMS of today coming up. Catherine Brunt, who's making a comeback after surgery, is a swimmer from Australia, fast bowler from England, hockey goalkeeper of New Zealand, a long distance runner from the USA. Who is Catherine Brunt? 9486208888. Let's go back to the picture board and take the next call. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz. Unga per enga? Hello. Hello. Yeah, who's this? We number 12 Madhav Krishna from Chennai. Yaar number 12? Number 12 Madhav Krishna. Jim Laker. Jim Laker spin bowler kanna. Idu vega fast bowler. Gilli mari parakudhu paru stump ella. Not the right answer kanna. Thanks for participating. Artha caller. Hello, vanakkam. Hello. Yeah, we got a 3G caller. Who's this?
Venkatesh from Bangalore. Who from Bangalore? Venkatesh. Venkatesh, which number on the picture board? Video question. Yeah, who's that? Why was he being congratulated? Fred Truman. Why was he being congratulated? 300 test wicket. That is the right answer. His 300th test wicket for Fred Truman. And the batsman who was out was Neil Hawke, caught by Colin Cowdrey in the slips. Venkatesh, you'll get your prizes, 50 rupees worth. Seat offer voucher courtesy BSNL coming away. The great Fred Truman, who was a fiery fast bowler in his time. The first, and that was his 300th wicket. Adutha caller, hello, vanakkam, BSNL Sports Quiz, unga perenunga. Hello. Hello. Yeah, who's this? Sir, Hari Krishnan Thuthukudi, sir. Hari Krishnan, ஒரு answer, quick. Tug of war, only one match answer நடந்தது அதுல. எதனால? எதனால தெரியல ஒரே ஒரு மேட்ச் தான் சார் நடந்தது. Okay, I'm going to give it to you. Tug of war competition. 5 டீம் இருந்துச்சு. 3 டீம் விலகிட்டாங்க, வித்ட்ரா பண்ணிட்டு வரவே இல்ல. And they could not find teams to participate. So there was only one match, and on the basis of that one match, Sweden won the gold medal and England won the silver medal. It happens very rarely in the Olympics where all the teams withdraw and the medal is awarded. Hari Krishnan, telephone number? 04630. Okay. 256566. 2565? 566. 566. 50 rupees worth. Seat up voucher courtesy BSNL. One more caller. Hello, vanakkam, BSNL Sports Quiz, unga perenunga. Hello. Yeah, who's this? யாருங்க? Karthik from Bangalore. என்ன நம்ம பிக்சர் போர்ட்ல? Second surprise 6. What is the answer? India versus England at Lords. At Lords is not the right answer. Thanks for participating. One more caller. We take the SMS after this. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz, unga perenunga. We have to give the answer for 7 in case it's not answered. Hello, vanakkam. Rajan sir. யாரு? Rajan. ராகவன். Rajan. ராபின், எந்த நம்ம பிக்சர் போர்ட்ல? சார் போன 2 வாரத்துக்கு முன்னாடி வந்து போட்டோ போய் ஆன்சர் சொன்னேன் சார். சரி. அதுல வந்து நான் லாஸ்ட்ல வந்து நம்ம போன் நம்பர் சொல்லக்குள்ள 4 நம்பர். சரி, இப்ப சொல்லுங்க, சீக்கிரம் சொல்லுங்க. 9600. ஓகே. 50 2753. ஓகே, நோட்டட். இப்போ ஏதாவது கேள்வி வேணுமா? சீக்கிரம். இல்ல சார், கேள்வி வேண்டாம் சார். வேணா. ஓகே, thanks for participating. SMS 8 யார் ஜெயிக்க போறாங்க? Let's find out now from Narmada who's the winner for the 8th SMS. SMS 8 answer fast bowler from England. நம்ம பார்க்கலாம். Catherine Brunt is one of the most promising fast bowlers from England. She's not a swimmer from Australia. நிறைய பேர் சூப்பரா ஏமாந்திருக்கீங்க. யார் இந்த கேள்வி அடிக்கறாங்க? Harish from Pundamalli 9449 47211. She is a fast bowler from England. That is the right answer. Harish from Pundamalli wins it. Last 2 callers for today. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz, unga பேர் என்னங்க? Hello. Hello, Karthik from Pollachi sir. Karthik, எந்த நம்பர் பிக்சர் போர்ட்ல? சீக்கிரம். Karthik. Number 6 என்ன ஆன்சர்? Sir, question இப்பதான் சார் பார்க்கறேன். அதான் India vs West Indies at Patna, India vs South Africa at Paul. சீக்கிரம். England at Taunton, India vs Dash at Dash. இல்லை. No. இல்லை. Thanks for participating. Last caller for today. Hello, vanakkam. We got a 3G caller. Hello, vanakkam. Who's this? Hello. Karthik from Chennai. Karthik, ஒரு ஆன்சர் குயிக்கா. Sir, sequence of race try பண்றேன் sir. சொல்லுங்க. Is it India versus England at Manchester? What is the connection? 2.5 days actually வந்து lose பண்றாங்க. No, not the right answer. We have one last caller, then I'll give the answer out for question number 7. Hello, vanakkam. BSNL Sports Quiz, உங்க பேர் என்னங்க? Hello. Yeah, who's this? Quickly, which question on the picture board? Vasudevan from Mumbai. Okay, which question on the picture board? 6. Question number 6. Okay, what is the answer? Quickly. It is India versus England at Kia Oval. The innings defeat. No, not the right answer. We'll let these questions pass over for carry over for next week. Question number 7. The correct answer coming up is Sarfaraz Ahmed. Everybody got. Khurram Manzoor, the batsman of Pakistan. Nobody got that answer. So it's Sarfaraz Ahmed and Khurram Manzoor. That's about all that we have time for on the show tonight. நிகழ்ச்சி பார்த்து ரசிப்பீங்க நம்புறோம். Hope you're watching the show this evening. மீண்டும் அடுத்த ஞாயிற்றுக்கிழமை இரவு 9 மணிக்கு சந்திப்போம். We'll see you again next Sunday night at 9 p.m. on another episode of BSNL Sports Quiz. Until then, have a great week. நன்றி, வணக்கம், bye bye.